Marcamos la diferencia en información. Llegan las noticias de la hora a Suba Alternativa. Panorama Nacional. Noticias RPTV. Dirige Daniel Muñoz. Hola, ¿qué tal? Un cordial saludo para todos. Soy David Parra, periodista de la agencia de noticias RPTV, y para mí es un gusto estar con ustedes en esta alianza informativa para traerles las noticias más importantes de Colombia y el mundo. Iniciamos. Hoy, 24 de agosto, se celebran 382 años de la fundación del municipio de Tuluá en el Valle del Cauca. Este es el cuarto municipio más poblado del departamento y motor comercial, demográfico, cultural, industrial, financiero y agropecuario de esta región del país. Con el dato del día les damos la bienvenida al Panorama Nacional. En otra información, más de 50 artesanos y sus familias son los colaboradores de la producción de una nueva colección diseñada entre Finlandec, una marca colombiana propia del Grupo Éxito, y la diseñadora Mercedes Salazar. Yomari Benavides, ¿qué elementos caracteriza esta colección? Los paisajes llenos de magia y color que caracterizan las tierras colombianas hoy se adentran en los hogares colombianos. Una nueva colección diseñada en colaboración entre Finlandec, una marca colombiana propia del Grupo Éxito, y la diseñadora Mercedes Salazar. Tiene como objetivo llenar de paisajes el espacio más importante de las familias, el hogar. Al respecto, la artista encargada de estos diseños, Mercedes Salazar. Quería como hacer un homenaje un poquito a los colombianos para hacerles como inspirarse y tomar conciencia de la belleza del país en el que vivimos. Cada elemento de esta colección propiamente colombiana es una representación de la tranquilidad y la armonía que la naturaleza nos brinda. Al respecto, María Clara Molina, directora Hogar Éxito. Queremos con este proyecto democratizar la moda y permitir que en los hogares de todos los colombianos se tengan piezas de diseñadores a precios muy accesibles. Estampados artesanales de flores, pájaros, plantas y mucho, pero mucho amor que iluminará cada rincón de nuestro entorno. Hasta aquí el panorama de la agencia de noticias RPTV. Gracias por estar conectados en esta alianza informativa y que tengan un feliz día. Hasta pronto.